Watwi no watwi hinlailiya, satung no satung hinlailiya, Tipra Mothani warriors rok. Borok tini norok nugwi mankha na mangpili o dadak sidak tini phung laikha hinkhe no borok nongkhor laikha. Baksa baksa lukurok thani sadi tongo, baksa baksa lukurok thani kwrwi. Watwi tamo satung tamo, borok abono siniliya. Dopha hamchana bagwi, dophano hamri tisana bagwi borok aswk kheno sak tharlaijak. Tei sal bwswk tongsi, 46 Horma by election eba field chongmari, abono kitingwi borok salbrum nini nogo bini nogo thangwi Tipra Mothani kok pilaijak. Tei phaidi, chwng bukhukjwk songni khuktwibo kisa kok khna nailaiano. Long live, long live. Long live, long live, long live. Long live, long live. Bubagra long live, long live, long live. O, chwng tini chini Baburam Saptami no chubana bagwi chwng kwbangma jagani no phailaikha, Surma Bidhan Sabha ni bagwi. Oro chini by election tongo, 46 Surma. Hinkhe chwng oro chini bwrwi YTF tai Tipra Mothani joto leaders rokno, joto Tipra Mothani warriors rok, watwi no watwi hinyawi tini chwng watwi manjagwi phano chwng field khlainai chini Baburam Saptami no. Vote kwbang bai khe chwng kwplai khainani bagwi bono chwng bini oro chwng bono pass khlaiwi chwng bono kaham khaiwi bini jagao bo achugwi manai tei chwng abono chwng chaitok laijak. Tai chwng joto kwbangmano chini bwrwi dol tai YTF rok jotono yango thangbaikha. Hinkhe chwng boni ukulok ukulokno eko tabuk thangphiunai chwng, bwskango haino hai chwng tini je sal thangya sakno chwng field khlai tongnai, hinkhe tai khwnabo chwng khlainai. Je chini 21 tarik jora chwng field khlai tai chwng khlainai, hinkhe chwng thangmani pore phano chini tai warriors rok borok phaiwi khlai phainai, hinkhe chwng omo hai kheno chwng kwrwnglai khlailai tongo.